Batang berita. Pelajar senyata munas penyeranta. Briswalk Ukas Maksak ngempuru lebih 300 penyerta. Pansik komprehensif gaya mobiliti nembiak Sarawak patut digaga. Sama ngalih hari, sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Isi berita dipun enggau pelajar nyadi senjata pemadu ngasi, munas penyeranta lalu ngeradang jalai ngagai pengidup ti penyana agi ngagai rayat menua pesisir kelebih agi ba sitak Sepauh. Sapit Premier Sarawak ti nyadi Kaban Kunsi Negeri Adun Bukit Saban Datuk Amar Douglas Uggah Mbas madah, pemujur nempa pemenyana pengidup anak menua pesisir bepanggai ba pengeran begulai antara perintah, bala pengajar, apai indai enggau semua komuniti. Nya alai iya meri terima kasih ngagai bala pengajar ti chukup liat ati nyeridi bala nembiak datai ke mujur bulih pemutus nyulut ba peresa empai lama. Iya nibarka jaku nya ba pengerami Makai Selamat Sijil Pelajaran Malaysia SPM enggau Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM 2024 ti diatur ba Dewan Sinaran, Sekula Sekondari SMK Sepauh kena Hari Lima. Datuk Amar Douglas Uggah mega meransang apai indai terus bekerejasama rat enggau raban sekula lalu beratika pejalai pelajar anak sida nentuka pemujur ti besai agi ulih dijapai. Iya mega nyemetak madahka pengeransing Perintah Sarawak, Tuai ke Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba pengawa negapka pelajar ti nyadi strategi besai munas penyeranta. Ku iya entara pengawa besai ti benung dilanggur iya nya meri pelajar pechuma ba Universiti Enggi Sarawak manggai taun 2026 ba bidang Sains, Teknologi, Engineering enggau Matematik STEM ngagai anak Sarawak. Iya madah berindik ari sektor ekonomi negeri deras mansang, bemacham pengawa puang begunaka pengelandik deka disedia lalu perintah endang andal ke anak Sarawak empu nguasa pengawa nya nengah pelajar ti entap enggau meruan. Ba pengerami nya, iya enggau Kaban Parlimen Betong Datuk Doktor Richard Rapu bela ngemendarka sekeda pemeri dikena negapka pemansang pelajar ba sitak nya. Antara pemeri nya 30,000 ringgit ari Datuk Amar Douglas Uggah enggau 10,000 ringgit ari Datuk Doktor Richard ngagai turu pelajar SMK Sepauh. Nya dientudika pemeri sepenyampau 70,000 ringgit ari Kaban Parlimen Betong dikena ngaduka skrin LED ba sekula nya. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah mega ngemendarka insentif khas ngagai nembiak nyulut SPM enggau STPM seraya 5000 ringgit da diberi dikena meli set penabut ba Dewan Sinaran SMK Sepauh. Udah nya program Briswalk diatur begulai Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS enggau Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Staf Perintah Maksak Sarawak nerima timbal manah lebuh mujur Matak lebih 300 penyereta datai ari staf opis perintah enggau mensia mayuh. Tuju ngatur program tu dikena nimbal jaku peransang ari Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki ti meransang raban Servis Opis Perintah Sarawak SCS seruran nyaga pengerai enggau pengelantang diri nengah kaul regas ba aktiviti belepa. Program diatur ba Peleman Besai Taman Botani Kuching lemai Hari Lima nya mega digulu Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol enggau Direktor Ukas Awang Putra Yusri Awang Redzuan. Sama datai Sekretari Mendam Opis Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak MySET Morshidi Frederick, Sapit Sekretari Mendam MySET Dolhadi Marzuki, Direktor Opis Servis Entali Ai Sarawak Datuk Insinyir Teknologis Richard Tajan sereta bala tuai opis ke bukai. Bemacham aktiviti belepa udah diatur nyengkaum senam robik, brisk walk, penyauh urung 2.5 kilometer sereta pekit bola tampar enggau pickleball ti dipasuk raban staf ari mayuh opis enggau ejensi perintah. Nya sebagi ari pengawa nyemela antara pengawa enggau gaya idup bepengerai, program tu nyadi pelasar narak budaya kereja ti positif, ngerapit kaul entara ejensi sereta meranak semengat penyerakup orang gawa perintah. Inisiatif tu mega setipak enggau juluk Perintah Sarawak numbuhka servis perintah ti regas, produktif enggau ulih beretan dikena nyukung pemansang nengeri. Berita bukai. Siti pansik ti komprehensif nyengkaum gaya enggau chara mobiliti nembiak ke sekula ba selampur Sarawak diperambu deka digaga dikena nyaup opis menteri enggau ejensi bekaul ngelakar pelin strategik sereta nyeraris polisi ti efektif agi sereta inklusif. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, ketegal data ti enda chukup sereta silik maya tu meri penanggul opis menteri merambu enggau chara holistik dikena nentuka program pengangkut endang amat meri pemaik ngagai sida ke patut. Kita mau tahu cara-cara pelajar-pelajar datang ke sekolah. Ya. Berapa ibu bapa hantar kereta sendiri, berapa yang gunakan bas sekolah, ya, berapa ada yang menggunakan bas perkhidmatan awam, ya, berapa ada gunakan basikal, berapakah yang gunakan motosikal juga ada, ada yang berjalan kaki, ada yang gunakan perahu, yang menyeberangi sungai, ya, yang kita tak tahu. Jadi masa ini kita tak ada data. Kita tak ada data. Jadi untuk kita membuat perancangan yang terperinci, kita perlukan data ini. Iya madah munyi nya maya bejadika workshop ngemanah servis enggau pengangkut percuma nembiak sekula ke diatur Yayasan Sarawak enggau kerjasama Opis Menteri Pengangkut Sarawak enggau Opis Pelajar Sarawak di Kuching kena Hari Lima. Seraya lebuh dirandau media, Datuk Seri Lee madahka Opis Menteri sida sedia ngadu pansik nya enti sema bulih kerjasama ari semua ke bekaul. Kementerian saya akan minta lah, semua stakeholder bersama dan kita akan bincang kita boleh melaksanakannya. Kalau tahun ini boleh, kalau dapat kita laksanakannya, buat survey dahulu. Nerang senentang pejalai program bas sekula percuma ti udah manggai tahun kelima yang ngaku programnya napi sekeda pemar berengat keterubah lebih agi ari sukut berkena ke sistem kad enggau ngatur logistik. Nya alai ku iya workshop beketu besai MRT dikena ngulihka timbal ari semua ke bekaul. Workshop 2 hari nya digulu 50 penyerta nyengkaum pelajar pengari sekula, operator bas sekula ari selampur negeri. Lalu band soft rock pengari ari Australia Air Supply deka ngatur konsert ke-50 tahun sida diatur kena 24 September 2025 di SBC Hall Tito. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, madah penatai band ikoniknya ke Sarawak, ngayan ke menua Tok Majak jadi palan dipilih artis antarabangsa ngatur konsert besar. I wish to congratulate the organizing committee or the organizer for bringing in Air Supply to Sarawak. Not rojak-rojak one, man. This is the actual Air Supply. The actual Air Supply. If there are any one of you down here who does not know any of the songs that is performed by Air Supply, I think you should not be here at all. Ku iya nerang konsertnya di Sadang dekat mata penatai peminat ari bermacam menua nyengkaum Brunei, Singapura, Indonesia serta ari Semenanjung Malaysia. Seraya Director Twig Events, Deborah Tai, madah ke pengawal ngatur konsertnya ukai seminat maik pemerindang ngagai peminat menua tu. Tang di Sadang nyungkap pemansang ekonomi kreatif atau industri pemerindang Sarawak. Yang madah Twig Events belum merambu dekat ngatur konsert penyanyi Manda Pop terbilang Ding Dang kena bulan Oktober 2025 itu dikena ngericah dunia pemerindang ba negeri itu. Tiket konsert Air Supply boleh dibeli dengan online ba laman www.twig.events Harga berpun ari RM358 ngagai RM888. Berita nangkannya. TikTok Challenge Inspirasi Anak Sarawak diatur bergulai Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS Koperasi Pro Belia Inovatif Sarawak Berhad Kobis dekat diangkat jadi pekit nintiang tahun lalu diatur besai agi. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Madah Ngukas Dato' Abdullah Saidol Madah inisiatifnya dekat negap ke agi pangkuk pengawal UKAS ti ukai seminat nabur penerang perintah aja tang jadi raban ti mai sidak nembiak dengan teknologi kebisi kemayar itu yang kaum media sosial. Ku iya nampung. Pengawa TikTok Challenge Inspirasi Anak Sarawak nya deka ditumbuh Anugerah Khas Premier Sarawak serimbai Hari Pemberita Nasional Hawana Konferen Media Sarawak SMAC belabuh taun baru. Kobe and UKAS, you do this every year. Sarawak Media Conference annually, sama ada di awal bulan, di hujung bulan Jun atau awal bulan Julai. Dan juga sambutan sebelah malamnya, sambutan Hari Wartawan Nasional. So I want to create satu anugerah khas nanti di bawah Hawana ataupun di bawah sempena Hari Wartawan ataupun sempena Sarawak Media Conference. Satu lagi anugerah khas Premier kepada mereka yang sering posting sama ada di Facebook atau di TikTok konten-konten yang sangat positif dari segi motivasinya, dari segi jati dirinya, dari segi humanity-nya. So a lot of contents which basically is very positive in various contexts. Ia berjakuk menyinya bab pengawak nyuak Prize TikTok Challenge Inspirasi Anak Sarawak ti diatur ba Pustaka Sarawak ditu kena hari Lima. Berebak ngaunya, ia megak merambu. Ngagak kategori khas baka kategori sekolah primary, sekolah secondary, ngau universiti bak paket nangkannya. Ungkup pengawaknya, Datuk Abdullah megak merik belanja penyampau RM10,000 ngagai UKAS dikena ngatur paket balanya serimbai Hari Malaysia tahun tu. Pemenang TikTok Challenge Inspirasi Anak Sarawak sekali tu diempu Awang Razin Awang Badrul Hisham nerima prize mata duit RM2,500. Seraya Muhammad Arash Nazri Muhammad tinggal enggau George Brill Bian bab penduduk kedua atau ketiga lalu nerima prize RM1,500 enggau RM1,000. Nur Azalia Sajai, Awang Zuhaimi Awang Omar, Tong Wei Yin enggau Selma Ershie Herbert bela nerima prize saguati RM500. Samaratai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Datu Hii Chang Kee, Director UKAS Ong Puchai Sri Awang Redzuan, Chairman Kobis Zaiwim Kasim, Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka Sarawak Japri Bujang Masli. Lalu tu berita ke penudi. Kreativiti ngau sada nembiak buat kandang menua tu dibantai dengan pelasar media sosial ianya TikTok Challenge. Inspirasi Anak Sarawak Serimbai Hari Sarawak 2025 diatur Bugulai Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS Koperasi Pro Belia Inovatif Sarawak Berhad Kobis. Ku Director UKAS Ong Puchai Sri Awang Redzuan, Hari Sarawaknya hari besar reti. Dikena ngenang jasa ngau pengawak ditegi bala tuai dulu serta negap semangat penaluk ke menua Baraban Nembiak. Tahun tu rambai Ejaku Inspirasi Anak Sarawak dipilih Muri awak ngagai raban nembiak ngayan ke aspirasyen nempa diri enggau penaluk ke negeri Sarawak nengah pelasar digital. Untuk pertandingan TikTok kali ini sebagai ruang untuk anak-anak muda Sarawak untuk menzahirkan rasa bangga, semangat kenegaraan dan aspirasi mereka terhadap masa depan Sarawak yang kita cintai. Dan ia bukan sekadar meraikan kreativiti dan bakat digital anak muda kita, tapi juga mengangkat kisah kejayaan, semangat juang serta jati diri rakyat Sarawak yang telah banyak menyumbang pada pembangunan Sarawak yang kita cintai. Ia berjakuk menyenya, lebuah pengawak nyuak Prize TikTok Challenge Inspirasi Anak Sarawak tik diatur, Pustaka Sarawak itu kena hari Lima. Ia mengamadah ke bisik 171 penyerta udah diterima sekumbang pekit diatur. Belabuh hari 17 Jun nyentuk 15 Julai 2025, enggau 51 penyerta tertangkup ke atur ti ditetapkan. Hari penyampaunya 10 video pemenang udah dipilih jadi pemekit ke penudi belalau ke jalai cerita enggau ajar ti dikenatai. Dan bukan maksudnya yang lain-lain tu tidak baik, cuma some video bagus, naratif yang bagus, tapi tidak memenuhi apa syarat pertandingan yang kita tolak, tapi bakat-bakat anda masih diperlukan oleh UKAS pada masa akan datang. Awang Putra Yusri megak madah ke pelasar TikTok jadi nalan rebak biak kemayari mantai ke penemu enggau ngagak cerita ti positif. Ku ya, pengawak begulai UKAS ngekobis ngemujur ke pekitnya diperhati engkemat ndar, mai sida enggau kreativiti nembiak Sarawak ketika setinggi lagi. Sama datai Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Kera Korporat Madah Ngukas, Datuk Abdullah Saidol, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen Datu Hii Chang Kee, Chairman Kobis Zai Wim Kassim enggau Tuai Pegawai Eksekutif Pustaka Sarawak Chapri Bujang Masdi. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Darina Banci. Seberang ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemeri baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau meda pengerichah program Brisk Walk diatur begulai Unit Komunikasi Am Sarawak Ukas enggau Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Staf Perintah Maksak Sarawak di Pelaman Besai Taman Botani Kuching lemai Hari Lima. Ukas hashtag saluran informasi rakyat.